Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang. Hari ini kita kedatangan Yamaha Vision. Di mana Yamaha Vision ini kondisinya hidup normal. Cuman ada satu gejala, yaitu di sini ada timbul bunyi kayak sejenis suara tikus ya, bisa dibilang suara tikus yang timbul di sini. Di sini kita akan tes dulu, kita akan buka dulu. Di sini dalam sini ada seal sama laker. Nah, ditutup sini, tutup top kampret sini ada seal water pump atau seal radiator sama laker kipas di sini. Kita akan cek dulu. Dan diiringi selain bunyi kayak suara tikus di bagian tutup ini, ada oli pernah kita cek oli mesin itu berubah menjadi putih kayak oli bukan kayak oli ya, maksudnya sudah berubah jadi oli hitam menjadi warna putih. Jadi anehnya oli ini belum lama diganti, tapi sudah kita cek menggunakan obeng ataupun lidi, itu kelihatan putih dan sudah kita keluarkan olinya sudah putih. Nah, analisa kita ini bermasalah di bagian seal ini. Seal ini kan pembatas antara air radiator yang berputar di bagian kipas ini pembatas antara oli mesin sama air radiator. Nah, kalau seandainya seal ini jebol, maka yang terjadi adalah air radiator yang berputar di bagian kipas ini akan masuk ke dalam ruang mesin yang mengakibatkan air radiator atau banyu radiator ini bersatu atau bercampur dengan oli mesin yang pada akhirnya oli mesin yang awalnya hitam, normalnya hitam, itu berubah menjadi putih susu. Analisa kita seperti itu karena kita juga pernah mengalami hal yang sama sudah beberapa kali. Setiap seal di sini, seal water pump ini jebol, pasti selain menimbulkan suara juga air radiator lama-lama berkurang dan masuk ke dalam ruang oli dan bercampur menjadi putih susu. Nah, ini penampakan sealnya. Ini seal water pump Yamaha Vision yang bertempat di belakang kipasnya ini ya, top gearnya di sini, top kampretnya di sini. Jadi mudah-mudahan ini nggak ada penyakit lain. Analisa kita dan pengalaman kita juga pernah mengalami beberapa kali hal yang sama. Ternyata memang yang berpenyakit itu di bagian seal. Kita mungkin bertanya-tanya kenapa seal ini segede ini bisa jebol, kenapa seal sebesar ini, sebagus ini bisa katakanlah rusak ataupun oli nggak tahan lama masuk ke dalam oli banyu radiator. Jawabannya adalah seal ini sebagus apapun memang sudah direkomendasi sama pabrikan, sama katakanlah pembuatnya, PT-nya, ini seharusnya sudah direkomendasikan tahan panas dan tahan dengan kondisi putaran mesin tinggi. Dan di sini ada as kipas atau as as kipas penghubung ke noken as. Ini sebenarnya sudah direkomendasi kuat, tapi tetap aja kuat karena faktor mungkin suhu atau panas terlalu berlebih. Nah, ini sealnya sudah kita ganti, kita lakukan pergantian seal. Kita memang tadi untuk melepasnya susah ya, kita terus terang kadang-kadang trik melepas seperti ini ada yang pakai tracker, ada yang pakai alat khusus sendiri, beliau bikin sendiri, ada yang dicungkil, ada yang dibakar pakai las. Caranya lain-lain atau caranya berbeda-beda. Intinya seal ini dicopot, dilepas. Kalau seal ini barangnya sudah ada, pasti sudah ada, mau dilepas pakai tracker monggo, mau dibakar pakai pemanas monggo. Intinya nggak mengerusak wadahnya ya, kurang lebih seperti itu. Oke, untuk teman-teman mekanik silahkan kritik dan saran. Mudah-mudahan kita lebih baik lagi dalam menyajikan sebuah pengalaman, yang menyajikan sebuah video
yang berhubungan dengan dunia perbengkelan bersama channelnya Kita Kuli Bengkel. Untuk teman-teman yang bukan mekanik, silahkan saksikan video ini dari awal sampai akhir. Mudah-mudahan bisa dimengerti, mudah-mudahan bisa difahami apa yang kita maksudkan bahwa seal ini jebol. Setiap seal ini jebol pasti oli minyak air radiator ini akan masuk ke dalam bertemu atau bercampur dengan oli dengan radiator yang menyebabkan menjadi putih susu. Oke? Mudah-mudahan sedikit berbagi ilmu ada manfaatnya. Sekiranya tayangan ini bermanfaat, silahkan like, comment, dan tekan subscribe. Mudah-mudahan nggak ketinggalan update-update terbaru kita dalam dunia perbengkelan bersama channelnya Kita Kuli Bengkel. Oke, lanjut ke video. Intinya yang berbunyi bagian ini ada kipas, ada seal radiator. Selain suara mesin, ada kayak suara tikus. Jadi kayak sebenarnya kayak suara tikus celurut itu ya. Jadi nyanyi gitu, kurang lebih seperti itu. Makanya kalau untuk teman-teman yang sekiranya mengalami hal yang sama, segeralah lakukan konfirmasi. Bisa dibilang segera lakukan, tanyakan atau diskusikan dengan mekanik-mekanik di tempat sampean. Monggo semuanya silahkan. Intinya kalau lampu di bagian ini nggak ada masalah. Oke, kita lanjut pemasangan kembali. Bahwa di sini bagian tutup kamprat atau tutup seal kamprat, kipas kamprat ini ada kipas, ada sealnya, seal yang besar, dan lakernya itu murni atau selalu bermasalah. Katakanlah mungkin beliau yang punya motor pernah pelumasan atau olinya lambat nggak diganti, katakannya yang seperti itu biasanya naiknya oli pun juga kurang plong. Oke, kita coba kembali. Ini bagian mudah-mudahan nggak ada masalah lagi, karena sekali lagi sesuai yang kita alami di bagian dulu itu ternyata di bagian seal yang bermasalah. Oke, sebentar lagi kita sudah selesai dan kita akan coba kita tes bunyinya bagaimana. Kalau seandainya ini nggak ada perubahan, kita akan lakukan atau pengecekan yang lain. Cukup pertama kita buka ini dulu, karena sekali lagi kita sudah beberapa kali sering mengalami ini dan hal yang sama, tapi penyakitnya memang di bagian seal. Nah, di sini ini beberapa kali ketemu penyakitnya seperti yang kita alami dulu. Oke, sudah selesai ya.
Nah, kita tes. Oke, kita pasang dulu di bagian selang-selangnya. Jangan sampai ada ketinggalan atau klemnya kurang kencang, nanti akan mengakibatkan rembes. Oke, asem nih, ketinggalan besinya. Oke, kita tes dulu. Mudah-mudahan nggak ada masalah. Oke, matur nuwun, thank you sudah mengikuti kita dari awal sampai akhir. Mudah-mudahan bermanfaat. Kita tes dulu untuk berjalan atau dihidupi sebentar. Mudah-mudahan nggak ada masalah. Sekiranya ada masalah nanti kita akan cek lagi. Kita akan tes lagi. Kalaupun sekiranya ini selesai. Matur nuwun, thank you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang.